Ырӑ ир пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем! Уҫӑ эфирта Ирхи тӗпел. Пирӗн патра хӑнара вара паян композитор, Чӑваш Республикинчи культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, Ҫеҫпӗл Мишши тата Митта Ваҫлейӗ ячӗллӗ премисен лауреачӗ Авраам Брундуков. Ырӑ ир пултӑр. Сире те ырӑ ир пултӑр. Телекуравҫӑсене сӗнетӗп ырӑ сывлӑх, телей. Авраам Федорович, пирӗн телекуравҫӑсем валли мӗнле ыйту хатӗрлесе килтӗр? Калӑр-ха тархасшӑн паллаштарсамӑрччӗ. Кун пирки ӗнтӗ калама пултаратӑп. Хам вӗреннӗ чухне чӑн малтанах ӗнтӗ Шупашкара килнӗ эпӗ. Ултӑ уйӑх хушшинче больницӑне вӗрентсе кӑларнӑ. Вӑл халӑх пултарулӑх ҫурчӗ пулнӑ. Унччен вара директор пулса Игнатьев Яков Васильевич. Вӗсем кашни районсене пӗлтернӗ, кашни районтан пӗр ҫынна ямала вӗрентме. Вот вара ун чухне лекрӗм хамӑн юратнӑ педагог патне. Питӗ паллӑ, чаплӑ педагог. Хушаматне каламастӑп ӗнтӗ. Пирӗн пӗлмелле ӗнтӗ ӑна, телекуравҫӑсемпе пӗрле. Да. Вара вӗренсе тухрӑм. Кайран вара... Халь эсир ыйтӑвне патӑр-и-ха ӗнтӗ? Ҫакӑн пек ыйтӑвӗ? Ну, калатӑп ҫавӑн пек, кам пӗлет, мана кам вӗрентнӗ чӑн малтан баянпа, баянпа калама. Вот эсир унӑн ятне калама пултаратӑр, хушаматне. Кам чи малтан шӑнкӑравласа ҫитет, ӑна мӗнле парне Ӑна парне паратӑп, вара ҫак ман диск тухрӗ. Тепринчен те кӑтартӑр-ха. Вот ку тепринчен, вот кунта диск ӗнтӗ вот ҫакӑ. Кунта юрӑсем, юрӑсем хам симфони капеллинче ӗҫленӗ чухне ӗнтӗ хорпа Мӗнле юрӑсем? Юрӑсем. Вот кунта хорпа оркестр валли ҫырнӑ. Ҫӗмӗртпе палан, Мӑкӑнь, Юрий Сементерӗн сӑввисем. Тӑрӑх нумай юрӑсем ҫыртӑм. Тӑван Шупашкар. Унтан вара космонавт амӑшӗ ҫинчен ҫырнӑ Анне ятлӑ юрӑ Валя Смирнова юрларӗ ӑна ҫырнӑ. Иван Христофоров. Вот, ҫӗмӗртпе палан терӗм ӗнтӗ. Тусӑма, кукаҫипе куками, вот, юрлать шурӑ ҫӳҫлӗ салтак. Ку юрӑ ӗнтӗ вӑл ҫавӑн пек мӗне юрӑсем пулаҫҫӗ икӗ пайран тӑраҫҫӗ. Ҫӑмӑл пайран ӗнтӗ вӑл пӗрремӗш вӑл пуҫламалли, иккӗмӗшӗ хушса юрламалли. Ку вара тӑватӑ пайран тӑрать. Вот. Пур йывӑр формӑллӑ музыкӑсем. Ку ӗнтӗ вӑл ҫӑмӑл. Но ку юра шутламалла те кун пек тӑватӑ пайран тӑраканни юрӑ пирӗн чӑваш ҫӗршывне ҫырман пуль теп. Илтмен эп ӑна. Ман шутпа питӗ лайӑх парне халӑхра анлӑ сарӑлнӑ юрӑсем унта. Ҫавӑнпа та хисеплӗ телеграфҫӑсем пирӗн пата шӑнкӑравласа ҫитме тӑрӑшӑр. Пирӗнпе ҫыхӑнмалли телефон номерӗ пирӗн эфир вӗҫленичченех экран ҫинче пулӗ 57 56 яланхи пекех эсир хуравсӑр пуҫне ыйту та пама пултаратӑр пирӗн хӑнана. Эпир ҫавӑншӑн уҫӑ калаҫӑва, уҫӑ эфира тухатпӑр та шӑнкӑравласа ҫитме тӑрӑшӑр. Эсир каларӑр, Аврам Федорович, кашни районтан пӗрер ача кӑна лекейнӗ тесе Шупашкара. Апла пулсассӑн эсир мӗн пӗчӗкрен музыкӑпа ҫывӑх пулнӑ ӗнтӗ. Эсир 1945 ҫулта чӳк уйӑхӗнче ҫуралнӑ. Вӑрҫӑ пӗтнӗ-пӗтмен. Мӗнле май тупнӑ ҫав вӑхӑтра музыкӑпа туслашма, ҫывӑхланма, вӗренме, ним пӗлмен ачана ун пек илмен пуль Шупашкара? Мана ҫак атте купӑс каланӑ, унӑн тетӗшӗ купӑс каланӑ. Вот килте тальянка пурччӗ. Купӑс калам-ха тесе тытап та ӗнтӗ пек калап, калап та мана Сӗрме купӑс. Сӗрме купӑс. И кӑмӑла каймарӗ. Вара тальянкипе калама пуҫларӑм. Тальянка, тальянка калап, мана кӑмӑла карӗ. Вара ҫавӑн ҫинче никам та мана вӗрентмен, хамах. Миҫере пулнӑ ӗнтӗ эсир? Тӑваттӑра пулнӑ ун чухне. Аппа пӗр-пӗр халӑх юррине юратчӗ. Вара эп ун хыҫҫӑн тальянка каланӑ. Вот ҫав ташӑ кӗвӗсене вӗрентӗм калама. Апла сирӗн ҫемйипех музыкӑна ҫывӑх ҫынсем пулнӑ. Тӗрӗс. Аҫӑр-аннӗр те. Ҫапла, анне питӗ лайӑх юрлатчӗ. Вот атте тетӗш, унӑн тетӗшӗ вӗсем Хапӑр ял Сӑкӑт ялӗнче пурӑнакансене ҫав купӑс каласа тӗлӗнтернӗ. Ташӑсем каланӑ, юрӑсем каланӑ. Вара ҫавӑн пек вара вӗсем мана хӑйсем патне туртрӗҫ. Чунтан вартан вара юратса пӑрахрӑм ҫак чӑваш кӗввисене, юррисене. Каярахпа вара пирӗн ялта пӗр ҫамрӑк каччӑ салтакран килчӗ те купӑс илсе килнӗ иккен вӑл. Таҫта хӑй ӑҫта ҫарта пулнӑ ӗнтӗ, унта илнӗ ӑна вӑл укҫа парса. Мӗнле ялта каласа ячӗ, пирӗн ял пысӑк, и ҫамрӑксем пурте ун ҫырта пуҫтарӑннӑ, юрӑсем юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ вӑйӑра ӗнтӗ. Вӑя тухнӑ ун Вӑя тухнӑ ун чухне. Ҫавӑн пек пӗр урамра ҫавра тӑрса унта ҫавӑн пек юрланӑ, вӑй юрри. Кайран тепӗр касса кайнӑ, тата та тепӗр касса кайнӑ. Вот ҫавӑн пек вара кунӗпех вӗсем ҫавӑн пек уяв тунӑ. Вот ун хыҫҫӑн те мана эпӗ ыйтнӑ тӑрӑх ӗнтӗ купӑс илсе пачӗ атте. Ҫак ҫамка тӑратчӗ. Вот пысӑк йывӑрччӗ. Купӑс, купӑс, баян хут мар-и? купӑс, хут купӑс ку. Апла ӳсӗр питӗ пӗчӗккӗ пулнӑ ӗнтӗ ун чухне купӑс хыҫнех пытанаятӑр Вот пулсан. ҫав пӗр пиллӗк улттӑсенчен илсе пачӗ вӑл. Пиллӗк улттӑра пулнӑ ӗнтӗ. Вара ҫак купӑсне калама йывӑр эп лараттӑмччӗ куҫа куҫпа кураймастӑнччӗ малта. Купӑс хупласа хуратчӗ. Тӳммисене кураймастӑн. Вара питӗ ыйтрӑм, пӗчӗкреххине илсе пар-ха тесе. Вара илсе пачӗ мана пӗчӗккине. Вара ӗнтӗ лайӑх калама вӗрентӗм. Шкула вӗренме кайсассӑн мана учитель каларӗ, елкӑра калама кил-ха, купӑсна илсе кил-ха тет. Вара унта купӑспа карӑм. Пурте кашни класах ҫав елкӑран те купӑспа калама лекрӗ мана. Вара пурте пӗрре пачка парнесем паратчӗҫ. Ага, йӑлт чапа кайрӑр ӗнтӗ вара. Кайрапа вара мана асӑрхарӗ музыка учителӗ Петр Николаевич Ильин. Вӑл Юхма Мишшин писателӗн тетӗшӗ пулать. Вӑл музыкӑне вӗрентнӗ кура ӗнтӗ мана пени урокне ӗнтӗ эсӗ брат ӗнтӗ вара асӑрхарӗ мана, давай тет, мӗне ҫӳре пионерсен хорне, кайран колхоз хорне илсе ҫӳрер мана. Патӑрьел районӗнчи Сӑкӑтра ӗнтӗ хор та пулнӑ, ҫавӑн пек вӑйҫӑсем те пулнӑ. Унсӑрӑн ӑҫтан-ха вӑл аталантӑр? Музыка ялта. Вӑл Петр Николаевич сӗрме купӑс калать, эп купӑс каласа. Вара 61 ҫулта, 1961 ҫулта Шупашкар хулине ячӗҫ мана вӗренме. Вӑл халӑх пултарулӑх ҫурчӗ ҫумӗнче ултӑ уйӑх вӗренмелли курс пулнӑ. Больницӑне вӗрентсе кӑларнӑ эпир. Шӑмӑршан пулчӗ Мандюков Петр Михайлович. Кайран вӑл Шӑмӑрша ӗҫлерӗ шкул директорӗ, музыка шкулӗн директорӗ пулса ӗҫлерӗ, Патӑрьелӗнче ӗҫлерӗм ӗнтӗ. Ҫав вӑхӑтра кайран 62 ҫулта музыка училищине вӗренме кӗтӗм баянпа, баян калама. Унта каллах ҫак пӗрремӗш мана кам вӗрентнӗ баян калама курсенче, ҫавах лекрӗ. Ҫавах илчӗ хӑй патне. Ун хыҫҫӑн, вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн Мускава вӗренме кӗтӗм. Гнесинсен музыка педагогика институтне. Унта 12 экзамен парса кӗтӗм. Кӗме. Саша Васильев композитор пӗрле кӗтӗмӗр. Вӑл теори енӗпе ӗнтӗ эп баянпа, простой баян ман ӗнтӗ 187 тенкӗ тӑракан баянпа карӑм. Ҫынсем чаплӑ баянсем калаҫ. Вӑл машина хакӗ, а мана ӗнтӗ пӑхаҫҫӗ. Сан теҫ, лайӑх баян илме ҫук теҫҫӗ. Ҫук деп. Ну, ҫавах мана илчӗҫ вӗренме. Икӗ ҫул вӗреннӗ хыҫҫӑн эпӗ ӗнтӗ ҫирӗм тултариччен мана парса пычӗ хосрош ӗнтӗ вырӑсла каласассӑн тӑсса пычӗҫ вӗренме. Вара ноябрь пӗрремӗшӗнче мана тӗрӗслесшӗн те халь ӗнтӗ военкомата чӗнчӗҫ те сан салтака каймалла терӗҫ. Унччен кунта килнӗччӗ Атӑл тӑрӑхӗнчи салтаксен юрӑпа ташӑ ансамблӗ. Шупашкарта кунта вӗсем вырнаҫнӑ гостиницӑна. Вара унта кӗтӗм. Эп мана салтака илсе каҫҫӗ. Вот сирӗн пата хам специальноҫпа теп мӗнле йышӑнмастӑр тесе ӗнтӗ. Мана баян пачӗҫ те калаттарчӗҫ. Вара баян ҫинче каларӑм. Баян каларӑм та вара подполковник Сидорин призвать призывника такого-такого-то Приволжской военной ансамбль песни и пляски. Подпись печать. Пӗчӗк кӑна хут ҫине ҫырса пачӗ те эп ӑна тирпейлӗн кӑна кӗсьене чиксе хутӑм. Вара кайрӑм. Вот унта вара ҫарта, ҫарта Икӗ ҫул военис хӗсметре тӑнӑ. Пулса ҫарта служить турӑм вара. Вот. Эпир пӗтӗм хуласем тӑрӑх ҫӳренӗ ҫак Атӑл тӑрӑхӗнче унта. Саратов, унта Чапаевск пур хула, Энгельс хулинче пулнӑ, Пушкӑрт хулинче, унта Уфара пулнӑ, тата ытти Мелекесс. И вот ҫамрӑк Атӑл тӑрӑхӗнче ҫавӑнта унта салтаксем ҫавна нумай панӑ пӗр концертсем. Салтаксем валли. Пирӗн программӑра пулнӑ только салтаксем валли юрӑсем, ташӑсем. Питӗ оркестр питӗ чаплӑччӗ пирӗн. Унта ҫурри вырӑс халӑх инструменчӗсем кӗреҫҫӗ, балалайка, домра, ҫурри симфони оркестрӗнчен тромбон, труба, вот. Ударный инструментсем пулнӑ ӗнтӗ. Анчах та Гнесинсен ячӗллӗ музыкӑпа педагогика институчӗ хыҫҫӑн пулса тухать вара эпӗ пӗлетӗп-ҫке-ха, эсир Хусанти культура институтӗнче вӗреннӗ. Ман каярахпа пулчӗ операци пулчӗ. Эп пӗр ҫулталӑк калаймарӑм. Баян калаймарӑм. И ҫавӑнпа та операци турӗҫ Хусанта. И вара кайран ҫавӑн хыҫҫӑн эпӗ Хусанта ҫынта вӗренсе пӗтертӗм. Ман фортепианинче калама май пулмарӗ. Лайӑх ӗнтӗ унта ҫемӗк операци пулчӗ. Мӗн тӑвас ӗнтӗ, пулать пурнӑҫра. Ну, анчах та кайран эпӗ йӗркене кӗтӗм ҫав музыкӑна калас енӗпе. Ман техника питӗ чаплӑ пулса, халь паянхи кунта аптрамастӑп. Вот ҫавӑнпа та халь эпӗ ҫырнӑ кӗвӗсем баян валли. Баян валли. Вот ҫырнӑ концертный сюита, ҫырнӑ чӑваш ташши, анатри чӑвашсен кӗвви пулать ӗнтӗ вӑл. Ӑна темиҫе ташӑ ҫырнӑ шӑпӑр кӗвви виҫӗ баян валли. Ҫырнӑ попурри чылай. Вот халь эпӗ кӑтартасшӑн кунта симфони оркестр валли ҫырнӑ калӑпӑр. Вӑл «Поезд идет на восток» ятлӑ ӗнтӗ вӑл. Ҫакӑ вӑл. Вот кӑна оркестр валли. Халь тин кӑна ҫырнӑ эпӗ ӑна. Ӑна халь никам та калама-ха ҫак кӗвве. Тепри карусель. Баян валли, баянпа оркестр валли, симфони оркестр валли. Вот карусель. Вот. Вӑл тоже аванах Халь вырӑсла хайлавсем ҫырма Вырӑсла, вырӑсла, ага. Кунта вара когда вырӑсла калан концертный пьеса, вӑл чӑваш халӑх ташӑ кӗввисенчен тӑракан ҫакӑ пьеса вӑл. Вот. Когда каланӑ, 15-мӗш ҫулта ман хамӑн пултарулӑх каҫӗнче симфони оркестрӗ хамӑрӑн капеллӑн каларӗ. Вот. Тепри ку ирхи уяв. Патӑрьелӗнчи Акатуй ирттереҫҫӗ пирӗн кашни ҫул. Ҫак ака пӗтнӗ хыҫҫӑн ҫамрӑк каланӑ Акатуй тенӗ. Вот. Ҫакӑнта ӗнтӗ кӑтартса панӑ мӗнле вӑл ир ҫывхарса килет, хӗвел тухать, ҫӗр ҫаврӑнса пырать, ӑшӑтса ларать. И пурте ҫамрӑксем тухаҫҫӗ унта, пӗтӗмпе ватти-вӗтти уява каяҫҫӗ. Ҫакӑнта вот кӑтартса паратӑп. Ку пӗрремӗш пайӗнче, иккӗмӗш пайӗнче унта лашасем чупаҫҫӗ. Вот кӗрешеҫҫӗ. Вот унта мӗн концертсем параҫҫӗ унта. Пурте ҫак мӗн ҫинче кӗвӗсем ҫинче. Вет ҫӳйтер ҫак виҫӗ пайран тӑракан ҫӳйтер, концертный ҫӳйтер. Вот тепри здесь скерцы унта питӗ ҫав лашасем чупни унта, питӗ хӑвӑрт чупни вот юптарса пыраҫҫӗ питӗ унта халӑх тулли хӗр тӑрӑ пысӑк ҫанта мӗнде уҫланкӑра вӑрман хӗрринче. Вот ҫана веҫ ҫакӑнта кӑтартса панӑ. Арам Федорович, эсир мӗнле калас, вӗҫсе каякан, кӗркунне вӗҫсе каякан кайӑксем пек эп пӗлнӗ тӑрӑх кӗркуннесерен Крыма куҫса каятӑр. Ҫапла. Крымра та Акатуй пулать, пулчӗ иртнӗ ҫул. Ҫавӑнтан аса илтӗм-ха. Эсир ҫав Акатуй валли ятарласа мӗн те пулин ҫырмарӑр-и? Акатуя кайиччен ман пата шӑнкӑравларӗ министрӑн ҫумми Вячеслав Николаевич Оринов. И Чӑваш наци конгресӗнчен те ыйтрӗҫ ӗнтӗ унта Клементьев ларать, президентӑн ҫумми. Вӗсем ыйтрӗҫ, Авраам Федорович, тархасшӑн ҫырӑр юрӑ, гимн ҫырӑр. Крымра пурӑнакансен чӑвашсем валли, чӑваш Акатуй валли. Анатолий Кипец сан валли сӑвӑ ҫырать терӗҫ. Вара вӑл ман пата шӑнкӑравларӗ, киле пычӗ. Мӗнле ҫыраппӑр? Давай ҫыраппӑр гимн. Вот эп пӗр тактра пулмалла тӑватӑ удар. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Вӑл вальс пекки пулать вара. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ. Е пӗрре, иккӗ. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ. Ҫамеке те мӗн ҫыраппӑр, вӑл мӗнле лайӑх, ҫирӗп юрӑ пултӑр, халӑха кӑмӑла каймалли юрӑ пултӑр, савӑнмаллӑх пултӑр вӑл. Крым вӑл пирӗн ҫӗршыв, Россия ӑна кӗрет халь вӑл. Ҫавӑнпа та унта чӑвашсем нумай пурӑнаҫҫӗ. Вара эпир юратнӑ Крым ятлӑ ҫыртӑмӑр юрӑ. Вот Крымский край. Вара ҫыртӑмӑр, каран кӑтартрӑм ку юрра. Кӑмӑлларӗҫ наци конгресӗ, Чӑваш наци конгресӗ, унта кам ӗҫлет ҫавсем. Вара каран мана каларӗҫ, кам валли ҫырмалли? Симфони оркестр валли ҫырмалли, илтеп юрӑпа ансамбль ҫыртар. Вара ҫемӗ шутларӑмӑр ӗнтӗ. Вара Юрий Васильев пирӗн юрӑпа тӑрӑшан ансамбле ертсе пырать. Вот. Ун патне шӑнкӑравларӗҫ. Халь сирӗн пата пырать Авраам Федорович Бурндуков. Ҫырӑр ҫав юррине. Вара ҫыртӑмӑр Федорович Кайран вара илсе карӑмӑр ӗнтӗ Крыма. Вара эпир ӗнтӗ ятӑмӑр ҫав мӗнпе ӗнтӗ юрра пурте кам пынӑ Акатуя пурте юрларӗҫ. Эп вара держи турӑм хорпалан. Вот вӗрентрӗм вӗсене кашни кашни ӑҫта пурӑнаҫҫӗ чӑвашсем ӑҫта пынӑ унта тӑват ҫыртла ҫын пынӑ чӑваш ҫинчен. Хамӑр республикӑран. Вара пурне те вӗрентрӗм ҫав юра. Вара Кӑҫал ӗнтӗ Акатуй эпӗ пӗлнӗ тӑрӑх пулать Байкал тӑрӑхӗнче. Иркутск таврашӗнче. Илтнӗ, илтнӗ. Ун валли те ятарласа кӗвӗ ҫырӑр-и ӗнтӗ? Ун пирки пока никам та мана ним те каламан-ха. Но каласан ҫырапӑр, ҫырапӑр. Эсир каласа хӑвартӑр, ҫак хутсем хушшинче пӗр хайлавӗ вунпиллӗкмӗш ҫулта пулнӑ пултарулӑх каҫӗнче янӑрарӗ тесе. Ҫапла. Эпир вӑл пултарулӑх каҫне ӳкертӗмӗр. Ӳкертӗмӗр, анчах та шел, туллин йӑлтах вӑл хайлава кӑтартма пултараймастпӑр. Анчах та кӗскен кӑна ҫав пултарулӑх каҫӗнче мӗн-мӗн пулса иртни ҫинчен пӗр пӗчӗк сюжет кӑтартма пултаратпӑр. Питӗ кӑмӑллӑ. Ярар-и? Юрать, юрать. Режиссертан ыйтар та телекуравҫӑсемпе пӗрле пӑхар. Юрать. Аврам Бурундукова паллакансем вӑл кӗвӗленӗ юрӑсене пӗлеҫҫӗ. Вӗсен авторӗ пирки кӑмӑллӑ та ӗҫчен ҫын, лайӑх йӗркелӳҫӗ, ҫулӗсене парӑнман спортсмен теҫҫӗ. Чи малтанах вӑл ентешӗсемшӗн хаклӑ. Патӑрьел районӗнчи Сӑкӑтра ҫуралса ӳснӗ йӗкӗт шкул хыҫҫӑн Хусанти культура институтӗнчен вӗренсе тухнӑ та тӑван тӑрӑхах таврӑннӑ. Мӗн ачаранах вӑл хӑйӗн тӑван ҫӗршывне юратнӑ. Ашшӗ-амӑшӗ те питӗ маттур музыкантсемччӗ. Вӗсемсӗр пӗр ял уявне иртсе кайман. Хӑй те яланах вӑл пӗчӗккӗлех музыка ӗҫне кӳлӗнчӗ. Ял уявӗ унсӑр халь те, ӑна пурте ватти-вӗтти ялта пурте пӗлеҫҫӗ. Питӗ нумай ӗҫлерӗ вӑл Патӑрьелӗнчи музыка культурин ҫӳлти шая ҫӗклес тесе. Музыка шкулӗн директорӗ те пулчӗ. Ҫавӑнпа та нумай-нумай ун патӗнче вӗреннӗ ҫынсем музыкӑна суйласа илчӗҫ. Турӑ хывса янӑ хӗлхем ача чухнех ялкӑшса каякан. Пирӗн пулас композитор та ӑна пӗчӗклех туйса илнӗ. Кун пек чухне темрен пахи ашшӗ-амӑшӗ ӑнланни, юнашар пултаруллӑ вӗрентекенсем пулни. Атте патне ҫемье воспитани панӑ ӗнтӗ. Атте сӗрме куспа калатчӗ, тальянкӑпа калатчӗ. Вара эпӗ тӑваттӑранпах, тӑваттӑра вунӑ пӗчӗкке ача Тальянка ҫинче калама вӗрентӗм. Кайран хут купӑс илсе пачӗ. Вот ун ҫинче калама пуҫларӑм. Вара мана аппа, тӑван аппа, улаха илсе кайчӗ. Пилӗкре улттӑра. Улахра вара мана купӑс калаттаратчӗҫ. Тем тӳр вӑхӑт хушши. Вот вӑл маншӑн пулнӑ музыка шкулӗ. Композиторӑн 70 ҫулне халалланӑ пултарулӑх каҫне Чӑваш патшалӑх капелли йӗркелерӗ. Дирижерӗ Раҫҫейри тӗрлӗ конкурссен лауреачӗ Наталья Иклашкина. Саламлама килнӗ сумлӑ хӑнасенчен Чӑваш Республикин культура министерствин, Патшалӑх Канашӗн Тав ҫырӑвӗсене илме тивӗҫрӗ паллӑ концертмейстер. Ентешӗсем хӑй ҫамрӑк чухнех йӗркелесе хӑварнӑ халӑх хорӗн пӗр пӗчӗк ушкӑнӗпе пӗрле саламлама тухсан Патӑрьел гимне кӗвӗленӗ Аврам Федорович тӑван ен ачисем валли хӑйӗн икӗ юрӑ-ҫемӗ кӗнекине парнелерӗ. Каҫра ҫине-ҫине Юрий Сементер чӑваш халӑх поэчӗн сӑввисемпе хайланӑ юрӑсем янӑрарӗҫ. Хӑватлӑ тракторсен заводӗнче хӑйӗн ансамблӗн ертсе пынӑ вӑхӑтсенчех Сементерпе паллашнӑччӗ те, эпӗ унпа паллашнӑшӑн питӗ хӗпӗртенипеле ҫунатланса карӑм. Вара сӑвӑ хыҫҫӑн сӑвӑ ҫыртӑм ӑна. Унӑн ансамблӗ валли, хӑйне валли, унӑн солисчӗсем валли. Ҫапла вара пирӗн юрӑ хыҫҫӑн юрӑ ҫуралса пычӗ. Трактор заводӗнче хор йӗркеленӗ чухне вӑл 17 ҫул ертсе пынӑ ҫав руководитель пулнӑ, вӑл художественный руководитель, дирижер пулнӑ. Унта пирӗн оркестр мӗнле ларатчӗ. А эпӗ питӗ нумай юррисене юрлаттӑмччӗ. Хыҫалта ман виҫӗ баянист тӑратчӗ. Аврам Федорович тӑратчӗ, Витя Ульдин тӑратчӗ, Владимир Иванович Арланов тӑратчӗ. Эп 20 ҫулхи хӗрача ҫав концертный баянпа тухнӑ маттур ҫынсен умӗнче пӗччен юрланӑ. Аврам Бурундуков 70 ҫулӗн йывӑрӑшне туймасть, вӑр-вар та ҫӗкленӳллӗ. Апла эпир унран чун-чӗрене хавхалантаракан ҫӗнӗ хайлавсем кӗтетпӗр. Кӗтетпӗр ҫӗнӗ хайлавсем, Аврам Федорович. Халь итленӗ май, сюжет пӑхнӑ май тӗлӗнсе шухӑшласа ларатӑп. Пӗчӗк чухне, ҫав йывӑр вӑхӑтсенче, вӑрҫӑ хыҫҫӑн ялта, ялта ӳсекен пӗчӗк ачана мӗнле укҫи-тенкине тупнӑ-ши, мӗнле кӑмӑл ҫитернӗ-ши, мӗнле ӑнлану ҫитернӗ-ши купӑс тавра ҫисе пама тесе. Вот ҫав пулман пулсанах аталанаймастчӗ ача малалла. Пулмасчӗ, пулмасчӗ. Сирӗн эп пӗлнӗ тӑрӑх вунтӑватӑ ача пулнӑ та ҫемьере. Ҫапла вунтӑватӑ ача пулнӑ. Эсир вунтӑваттӑмӗш? Эпӗ вунтӑваттӑмӗш. Аппа пурӑнать, вот вунвиҫҫӗмӗш. Ой, вунвиҫҫӗмӗш, ҫапла. Эсир вунтӑваттӑмӗш. Эпӗ вунтӑваттӑмӗш. Ҫав вунтӑватӑ ачана та тем тесен те аҫӑр аннӗртен те музыка енне темле иленӳ ҫуратнӑ пуль тесе шутлап. Ҫапла. Вӗсем ҫав тери хӑйсем те талантлӑ ҫынсем пулнӑ вӗсем. Вот музыкальный слух лайӑх пулнӑ вӗсен. Вот питӗ халӑх юррисене юратнӑ, ташшисене юратнӑ. Хӑйсене те ҫав сӗрме купӑс таранччен ашшӗ-амӑш туянса панӑ-ши е хӑйсем туяннӑ-ши? Ҫав хӑйсем хӑйсем туяннӑ. Унӑн тетӗшӗ хӑй туяннӑ, атте хӑй туяннӑ. Аслӑ ачӑрсем те тем тесен те ҫав музыкӑна ҫывӑх ҫынсем. Ҫавӑнта пырать ӗнтӗ вӑл, ҫавна пырать. Вӑл юнпа Пирӗн Бурундуков вӑл хушамат Тутар Республикинче пур Новые Бурундуки теҫҫӗ. Вот унта чӑвашсем пурӑнаҫҫӗ. Асатте вара ҫавӑнта хӗре ӗнтӗ тупнӑ, хӗре хӑйӗн хӗрне, и ун ҫине авланнӑ ӗнтӗ вӑл. Вара каран пирӗн Алексеев пулнӑ малтан. Каран Бурундуков тесе калаҫҫӗ. Коллективизаци вӑхӑтӗнче ӗнтӗ. Вот ҫавна вара юлать вара пирӗн Бурундуков хушамат. Малта пулнӑ Алексеев. Вот ҫавна каласшӑн те. Ну, чӑнах та музыка ӗҫӗ ӗнтӗ вӑл ҫӑмӑл япала мар, ӑна питӗ нумай лармалла. Куллен. Куллен кун вуншар сехет ларатӑнччӗ. Тепӗр чухне чут кӗнсем карӑм баянпа калама та йывӑр пулатчӗ, алӑсем ывӑнатчӗҫ. Ҫавӑнпа вара ӗнтӗ нумай ларса вӗренни вӑл маншӑн ӗнтӗ вӑл ҫак тӗслӗх пулчӗ вӑл. Харама кайман. Харама. Вот халь кунта калӑпӑр. Кунта юрӑ кӗнеки кӑлартӑм ачасем валли ӗҫлеҫи ятлӑ. Кунта уйрӑм юрламалли юрӑсем пур. Унта пур хорпа юрламалли юрӑсем пур. Ҫавӑн пекех эстрада юррисем пур. Ӗҫлеҫи, Ешӗлхе, Николай Ытар сӑвви тӑрӑх. Питӗ унӑн сӑввисем мана кӑмӑллакарӗҫ. Юррисене лайӑх ҫырӑнсах пычӗҫ. Тепри вара, ачасем валли. Тепри вара баян сасси. Вот. Баян сасси вӑл баянпа каламалли кӗвӗсем кунта. Анатри чӑвашсен ташӑ кӗввисем, шӑпӑр кӗвви, вот, кунта карусель те пур, виҫӗ баянпа калам, икӗ баянпа каламалли, тепри домра валли. Тепӗр кӗнеке «Духовные песни». Вот кӑна ӗнтӗ кун пекки кӗнеке никам та кӑларман, кӑна эпӗ хам пуҫтартӑм. Вот вырӑсла вӑл. Ачасене ведь начара вӗрентни мар вӑл. Ҫав выртса юрсене вӗренччӗр теп. Кӑмӑлӗсене касассӑн вӗренччӗр, юрлаччӑр. Вот ҫавӑн пек. Питӗ кӑмӑллӑ. Халь ӗнтӗ диск пирӗн тӗрӗс хурав кӗтсе тӑрать-ха. Телекуравҫӑсем тен ыйтӑвне илтсе юлаймарӗҫ хӑш-пӗрисем. Арон Федорович тепре калӑр-ха тӑрхашӑн ыйтӑвне. Ну, калап ҫавӑн пек, ман юратнӑ педагог баянист кам пулнӑ? Ҫав курссенче вӗренчӗхне ӗнтӗ мана вӗрентнӗ. Шупашкарта сире Шупашкарта кам музыка чи малтан училищинче баян калама вӗрентнӗ? Вот. Кам калама вӗрентнӗ? Ҫавна кам пӗлет? Ҫав Вара пекех кам парне калать, ҫав хушаматне. Вара ҫак диска парнелетӗп. Пирӗн пата телекуравҫӑсем шӑнкӑравласа ҫитрӗҫ. Кӑларар-ха, итлесе пӑхар, тен, хурав. Калӗҫ пире, тен, тӗрӗс хурава, тен, ыйту. Алло, итлетпӗр сире. Кӗтетпӗр. Эсир уҫӑ эфирта калаҫӑр-тӑр-хашӑн. Ырӑ ир. Ырӑ ир пултӑр. Алло. Итлетпӗр сире, калаҫӑр-тӑр-хашӑн. Ырлӑх. Эп, эп, эп ыйтуне пӗлместӗп хуравлама. Е ыйту парасшӑнччӗ-и хӑвӑр? Сире только ырлӑх-сывлӑх, телей сунасшӑн. Сире сирӗн ҫинчен телевизорпа курса нумай, концерт кӑтартнисене те курса сире Калаҫӑр, калаҫӑр эсир. Недавно халь ман Федотов пулчӗ сирӗн манчӗ Патӑрьелӗнчи чухне интернатра вӗрентнӗ чухне. Ҫапла, Ҫавсене каласа панисене астӑвап. Тавтапуҫ сире ырӑ суннӑшӑн. Тавтапуҫах. Ӗмӗр сакки передачӑра Людмила Семенова хӑй унта мӗн тунисем ҫинчен каласа панисене. Тавтапуҫах. Сирӗн ҫинчен пурте яланах ырӑпа калаҫҫӗ. Тавах сире, сире те ырлӑх-сывлӑх сунатпӑр. Сывлӑх тата ӑнӑҫу Ҫутӑ кӑмӑл сунатпӑр. Тавтапуҫах сире шӑнкӑравласа ҫитнӗшӗн Питӗ тав сире. Эпир ҫапах та хурав та тӗрӗс хурав кӗтсе пӑхатпӑр. Кӑларӑм вӗҫленсе кайиччен кам пӗлет, Шупашкара килсессӗн чи малтан Аврам Бурундукова баян калама кам вӗрентнӗ? Ҫав педагог ятне кам тӗрӗс хуравлать, ҫавна питӗ лайӑх парне кӗтет. Диск унта вара Аврам Бурундуковӑн халӑхра анлӑ сарӑлнӑ юррисем. Ак телеграфҫӑ тин кӑна каларӗ Сергей Васильевич Федотов, Эревет ансамбль ертӳҫи. Пирӗн патра пулнӑ вӑл хӑнара ҫапла ирхи тӗпелте эп ҫав ята асӑннӑ май мӗн аса илтӗм. Патӑрьел тӑрӑхӗнче вӑл Сергей Васильевич Шӑмӑршӑ ачи, анчах та вӗреннӗ вӑл Патӑрьелӗнчи интернатра ӳснӗ. Ҫавӑн пирки калашнӑ эпӗ. Патӑрьел тӑрӑхӗнче ҫавӑн пек сирӗн пек композиторсем, музыкӑпа кӑсӑкланакансем ҫав ӳнер тӗнчинче юрӑ-кӗвӗ тӗнчинче ят-сум ҫӗнсе илнӗ ҫынсем сахал мар. Ак хӑвӑрах асӑнма пултаратӑр ҫапла вӗт? Тӗрӗс. Питӗ ҫав ахальтен мар пек, тымарӗ пур пек туйӑнать мана ҫак пулӑмӑн. Эпӗ кун чухне ӗҫлетӗп Патӑрьелӗнчи шкул интернатӗнче. Халь кӗтӗм ӗнтӗ. Пӗрремӗш этажа утса пыратӑп. Ох, тулли ачасем пуҫтарӑннӑ, варринче купӑспа купӑс калать. Федот Сергей. Пӗр арҫын ача. Аре. Вара пӑхап та ӗнтӗ, питӗ чаплӑ калать. Вара мана сӗнтӗм музыка шкулне вӗренме. Унта илсе карӑм. Вара вӗренсе тухрӗ вӑл. Питӗ чаплӑ калатчӗ, питӗ ӑста. Вот вӗсен ҫичӗ ача пулнӑ ҫемйинче. Вот вӑл ҫавӑнпа та ӗнтӗ вӗсене ҫав шкула интерната панӑ. Нумай ачаллисене вырнаҫтарнӑ, тӑлӑх мар пулсан та. Кайран вара вӑл вӗренсе пӗтерсе Хусан институт культуры, вот, культура институтне. Халь вӑл паянхи кун вӑл заслуженный работник культуры Российской Федерации. Ҫапла. Унтан вара вӑл тата преми илнӗ ӑна патшалӑх панӑ. Раҫҫей Федерацийӗн культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗсем республикӑра сахал мар-тӑр. Анчах та Эревет ансамбль пӗрре. Вӑл ӑна хӑй йӗркелесе миҫе ҫул хушши тытса пырать. Ачасене, хула ачисене тӑван культура, тӑван музыка енне туртать, явӑҫтарать. Ҫав калама ҫук паха, нимпе танлаштарайми аван. Ҫавӑн пек вӗренекенсем сирӗн иккен трактор тӑвакансен культура керменӗ ҫумӗнче хор йӗркелесе культура керменӗн ҫумӗнче мар пуль-ха ӗнтӗ вӑл, трактор тӑвакансен завод ҫумӗнче хор, хорта та пулнӑ иккен. Ак ҫак сюжетра та каласа пачӗ Раиса Андреева. Вӑл кайран... Дмитриева ун чухне вӑл качча кайчин. Раиса Дмитриева. Вӑл ахальтен мар вӗт-ха кайса вӗреннӗ Саратоври консерваторие. Вот кӗскен каласа паратӑп. Ҫавӑнта завод ҫумӗнче ӗнтӗ ҫурт-йӗрсене пӑхса тӑракан уйрӑм пайӗ пурччӗ. Унта начальникӗ пулнӑ Михаил Михайлович Арбузов. Вот. И унта ӗнтӗ аслӑ воспитатель пулнӑ. Пӗтӗм обществӑсем ҫак мӗнле пайне пӑхӑнса тӑнӑ ӗнтӗ. Вара эпӗ унта планер калаҫами каларӗ Михаил Михайлович. Кружоксем кирлӗ, йӗркелесе малла, лекцисем ирттермелле кашнинчех обществинче. Вот вара эпир пуҫласа тӑмӑр ҫак ҫамрӑксен обществинче пурӑнакансен ҫамрӑксен хорне йӗркелесе тӑм. Ҫавӑн хыҫҫӑн вара пирӗн хор ним те ҫуккӑччӗ, костюмсем ҫуккӑ. Кашнине тӗрӗслесе, вара лайӑх ӑнлантарса парса веҫ чӑмӑртарӑм, мӗнле калама, коллектив турӑм. Вот. Пӗтӗм ҫамрӑксем пурте заводра ӗҫлеҫҫӗ, хӗрсем те, каччӑсем те лайӑх сасӑсене суйласа илтӗм. Вара кайран пирӗн костюмсем укҫа пачӗҫ, ӗҫлетрӗмӗр, пӗрре, тепре ӗҫлеттӗм. Пӗрремӗш мӗнле калама, йӗркелӗх пулмарӗ, тӳрӗ кӑна ӗҫлетрӗмӗр кӗпесене те лайӑх кӑлармасть. Вара кунта аялтан те сарлакарах ҫӗлеттӗмӗр, кунта кӑшӑл пекки ҫӗлеттӗмӗр. Питӗ илемленсе карӗҫ хӗрачисем те. Кайран качча кайма пуҫларӗҫ. Концерте тухаҫ те каччӑсем юратса пӑрахаҫ тата вӑйлӑрах. Эп качча ан кайӑр-ха теп. Давай концерта ҫӳрӗр ҫавах. Вара чӑнах та ӗнтӗ качча кайсан ҫӳрерӗҫ. Вот унтан тухрӗҫ пирӗн те кам чаплӑ юрӑҫсем. Раиса Дмитриевичӑн малтан вӑл заводра бухгалтер пулса Вӑл ҫӳрет, калап, сан сассу лайӑх, давай ҫӳре, лай, лай ҫӳре, ан сиктер, ан сиктер. Сассуна. Кайрапа вара Галина Моисеевна Скворцова воспитатель пулса ӗҫлерӗ, вӑл лайӑх юрлатчӗ. Вот, ӑна явӑҫтартӑм. Кайран илсе пычӗ вӑл Валя Смирновӑна. Валентина Смирновӑна илсе пычӗ вӑл таҫта Арменинчен килнӗ. Вара эп ӑна вырнаҫтартӑм хамӑр ҫанта ӗнтӗ завода. Вот, унта вӑл пурӑнмалӑх садике вырнаҫтартӑмӑр ӗнтӗ ачине, хӑйне вырӑн туса патӑмӑр пурӑнма упӑшкипе. Вӑл хорта юрларӗ, конкурссене кӑлартӑм, вӗсем малти вырӑнсене йышӑнчӗҫ. Кайран вара Люда Семенова повар пулса ӗҫлет заводра, трактор, трактор тӑвакан заводӗнче. Ҫавӑнта ӗнтӗ столовӑйӗнче ӗҫлет повар пулса. Пирӗн ҫак ентеш хӗрарӑм ӗнтӗ Патӑрьелӗнчен вӑл, ман тет повар питӗ чаплӑ юрлать тет. Кайран вара вӑл чӗнтӗм, килчӗ. Конкурсӗнче вӑл пӗрремӗш вырӑн йышӑнчӗ ҫакӑн пек халӑх сасӑллӑ ушкӑнӗнче. Ун хыҫҫӑн ӗнтӗ Маман Иванов, Константин Ефремов, Володя Игнатьев, Юрий Булаткин питӗ активистсем пулнӑ. Валерий Гаврилов, Вениамин Ильметов, Сазонов Вениамин, вот, Салимов Вячеслав. Вот эпир ҫак комсомол енӗпе кайнӑ эпир Томскине кайнӑ. Унта нефть кӑлараҫҫӗ, газ кӑлараҫҫӗ. Унта чӑвашсем те нумай иккен. Красноармейский районтан ҫында чӑвашсем те пурӑнаҫҫӗ. Вара армейсетӗнче садикра эпир концерт паратпӑр та ҫавӑнта концерт вӑхӑтӗнче йӗрсе ларать. Если мана ҫавна чуна вес тет, тиврӗр тет, ага. Вот кайран хыҫҫӑн те пирӗн калах комсомол ячӗ Красноярский край тӑрӑхӗпе ӗнтӗ концертсем патӑмӑр. Хыҫҫӑн вара пире пачӗҫ мӗнте премийӗн лауреачӗ Михаил Сеспин ячӗпе хисепленсе тӑракан преми лауреатне ятне пачӗҫ коллектива. Вот паянхи кун илсессӗн те Валя Смирнова халь вӑл пирӗн профессор пулса ӗҫлет. Заслуженный артистка Российской Федерации. Вот. Чӑваш халӑх артисчӗ. Чӑваш халӑх артисчӗ. Раҫҫей. Раҫҫей. Люда Семенова, чӑваш халӑх артисчӗ. Юрӑҫӑ. Люда Семенова. Вот, вот, ниҫта та вӗренмен вӑл. Вот, унӑн талант пур, юрлама пултарать. Сасси лайӑх. Йӑлт сирматран Она вара Юрий Васильевич Васильев юрӑпа тӑрӑшан ансамблӗн руководителӗ. Хӑвӑн юрӑҫна пар мана тет, ансамбль тет, хӑвӑра валли юрлама тет. Пирӗн Любовь Владимировна тет, пенсине кар тет. Илтӗрӗм, вара кайса баянпа каласа ӑна юраттартӑм, илчӗҫ вара. Арам Федорович, калаҫӑва татсах тенӗ пек телеграфҫӑсене итлесе пӑхар-ха. Тен, эсир Шупашкара килсен сире чи малтан баян калама вӗрентекен кам пулнине калӗҫ. Е ыйту парӗҫ. Алло, итлетпӗр сире. Килетпӗр. Эсир уҫӑ эфирта калаҫӑр-тӑр-хашӑн. Ыр кун пултӑр. Илтместпӗр-ха. Алло. Шел, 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 темшӗн ҫыхӑнаймастпӑр, анчах та нумай кӗтме пултараймастпӑр. Эфир вӗҫленсех кайиччен тепӗр хут шӑнкӑравласа ҫитме хӑтланса пӑхӑр. Анчах та ҫыхӑнаймӑпӑр-ши? Ҫук пуль. Питӗ шел. Эппин калаҫӑва малалла тӑсатпӑр. Таҫта та ҫитнӗ иккен эсир. Раҫҫейри тӗрлӗ хуласене кӑна мар, тен, чикӗ леш енне те ҫитсе курма тӳр килнӗ сире. Румынинче пулнӑ эпир. Ҫак хамӑр коллективпа кайнӑ. Унта концерт патӑмӑр. Констанц текенде унта Хура тинӗс хӗрринче вырнаҫнӑ. Питӗ лайӑх вырӑн. Илемлӗ вырӑнта. Ну, Совет саманинчех ӗнтӗ вӑл. Совет саманинче, ҫапла. Вара унта концерт патӑмӑр. Вот вара вырӑсла, чӑвашла каласа пыратпӑр. Южный Сахалинран пынӑ иккен. Вӗсем ӑҫтан килнисӗр теҫ. Эпӗ Шупашкарта. Ӑҫта вӑл Шупашкар теҫ. Вот каласа пыратӑн веҫ. Вара вӗсем те пӗрле хутшӑнса пирӗн концерта итленӗ. Вот унта эпир ҫак комсомол тенипе пур ҫӗрте ӗнтӗ хутшӑнӑпӑр. Ӑҫта комсомол каланӑ, ҫанта кайнӑ. Ӑҫта инҫе, инҫе пулнӑ, ҫӑрнӑ кайнӑ эпир. Вот. Ҫав вӑхӑтрах юпас тӑватӑп, пӗчӗкренех хамӑрӑн Патӑрьел тӑрӑхӗнче Акатуя хутшӑнса унти пӗрлештернӗ хорта сирӗн хайлавӑрсене юрласа ӳснӗ. Ҫапла ялан хутшӑннӑ. Яланах сирӗн юррӑрсем янӑратчӗҫ. Мӗн таранччен пысӑк хорччӗ Патӑрьел районӗнче. Вӑл пӗрлештернӗ хор. Эппин, пӗрлештернӗ хор тени мӗн тени пулать-ха вӑл? Кашни тӑрӑхра, кашни ялта эппин хӑйӗн хорӗ пур. Темиҫе хора пӗрлештернӗ. Кашни ялта ӗҫлет. Ҫулталӑкӗпех ҫав хор. Кайран вӑл Акатуйра пӗрлешет те хӑватлӑ сас пулса тӑрать. Пӗр сас ҫеҫ мар, нумай сасӑпа юрлакан хор пулса тӑрать. 22 баянист лартнӑ пӗр. Ун чухне. Ун чухне. Халь пури Патӑрьел тӑрӑхӗнче е ытти тӑрӑхра ҫавӑн пек пысӑк хорсем. Тытса пыратӑр-и ҫак йӑлана, ырӑ йӑлана? Питӗ мӗнле калама, кулянатӑп ҫавӑн пек ӗнтӗ. Хальхи вӑхӑтра хорсем сахал. Фольклор ансамблӗсем нумай. Вот унта ӗнтӗ пӗр вунӑ ҫын, 12 ҫын тухаҫҫӗ, вӗсене пуҫтарма ҫӑмӑлтарах. Пирӗн, калӑпӑр, утмӑла ҫын яхӑн пулнӑ, 60 ҫын хорта. Эпир Атӑл Атӑлпа Урал тӑрӑхӗнчи рабочисен хорӗсем пуҫтарнӑ фестивале Хусанта. Унта консерваторинче концерт патӑмӑр. Вара эпир унта пӗрремӗш вырӑн йышӑнтӑмӑр. Хамӑр хор коллективпа. Вӑл миҫемӗш ҫулсенче ӗнтӗ? Вӑл ҫав пулчӗ вӑл Сакӑр ҫулсенчех пуль? Сакӑр улттӑмӗш ҫулта пулчӗ мало пек. Вара эпир унта виҫӗ автобуспа карӑмӑр. Каран культура институтӗнче выступать турӑмӑр ҫанта концертне патӑмӑр. Вот ҫав пек вара эпир ҫак коллективпа мӗнле калама ҫав хӑпарса хӑпартса тӗс патӑмӑр. Тӗслӗх панӑ ҫапла, анчах та ҫак пулӑм вӑл кирлӗ япала сирӗн куҫ умӗнчех путланса ҫав пек сӳнсе пычӗ. Вот союз арканса карӗ, и вара партком, комсомол, комсомол пӗтрӗ, пӗтрӗ весь профсоюз. Хӑвӑр тӗллӗн йӗркелесессӗн. Вот, если халь калӑпӑр, мана каласассӑн ҫавна кермен, завод, заводӑн кермен ҫумӗнче калӑпӑр хор йӗркелесе яр-хӗрсен, кам ҫӳренӗ, вӗсем пурте пыраҫҫӗ. Ҫавна точно пӗлетӗп. Малтан ҫӳренисем. Да, да, малтан ҫӳренисем. Ҫулне пӑхмасӑр. Ҫапла тӗрӗс. Вара ӗнтӗ, ну, халь ӗнтӗ вунӑ ҫул почти ӗҫлерӗм, вунӑ ҫул ӗҫлерӗм ӗнтӗ Чӑваш патшалӑх академи симфони капеллинче. Вот унта ӗнтӗ ҫам пекех солистсемпе ӗҫлерӗм. Баянпа каласа вӗсене, баян каласа вӗсене юраттарнӑ. Хор валли ҫыртӑм, оркестр валли ҫыртӑм. Хам та ӗнтӗ ҫавӑнта тухман та унта филармонинчен. Аврам Федорович, телеграфсем шӑнкӑравласа ҫитрӗҫ, анчах та пирӗн ҫур минут юлнӑ эфир вӗҫлениччен итлесе пӑхар-ха, тен, тӗрӗс хурав парнене пама май пулӗ-и? Итлетпӗр сире, хисеплӗ телекуравҫӑ. Эсир уҫӑ эфирта. Алло. Ырӑ, ырӑ кун пултӑр, Марина. Ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун пултӑр, Марина. Итлетпӗр, калӑр-тӑр-хашӑн. Ага, сӑпани-ха ку. Эфир вӑхӑчӗ 20 ҫеккунт. Калӑр-тӑр-хашӑн, тӗрӗс хурав пӗлеймӗр-и? Ше Жуковский. Тӗрӗс, тӗрӗс. Тӗрӗс-и? Ну, саламлатпӑр сире. Керем Николаевич. Саламлатпӑр сире. Юлашкинчен те пулин темиҫе ҫеккунт юлсассӑн эпир тӗрӗс хурав кӗтсе илтӗмӗр. Питӗ савӑнатпӑр. Сире пӗтӗм Тӗнчен ырлӑхне сунатпӑр. Ҫурхи кӑмӑл сире ҫӗнӗ вӑй-хӑват парса тӑтӑр. Хамӑр эфира вӗҫлесси кӑна юлчӗ пуль. Ҫак диск сирӗн пата ҫитӗ. Унта халӑхра анлӑ сарӑлнӑ юрӑсем. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, халь ӗнтӗ сирӗнпе сывпуллашасси ҫеҫ юлчӗ темелле. Авраам Федорович, ҫапах та хорсем чӗрӗлессе, эсир пуҫарнӑ мӑнаҫлӑ кирлӗ ӗҫ сӳнсе лармасса эпӗ шанса пурӑнатӑп, мӗншӗн тесен вӑл ҫынсене кирлӗ, мӗншӗн тесен вӑл артистсене кӑна мар, ахаль ҫынсене кирлӗ, мӗншӗн тесен чӑваш чунӗ ялан юрласшӑн. Юрласа пурӑнар, юрӑ пире ҫӗклет, йывӑрлӑхра та, савӑнӑҫра та. Ҫапла пултӑр. Тепре тӗл пуличчен.